Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين मोहब्बत सबके लिए nefret kisi se nahi. Nefret etmeyelim, herkesi sevelim. Biz özellikle yabancıların önüne bu sloganımızı sunuyoruz herkese. Bu slogan atıyoruz şuna cevaben. Yahut bu yanlışlık gidermek için derler ki Müslüman Ahmediye cemaati yahut onun üyeleri diğerler için kinleri vardır kalplerinde. Bu yanlıştır, bunu uzaklaştıralım diye biz bu sloganı atıyoruz. Yahut onlar derler ki bu Ahmediler diğerleri kendilerinden iyi kabul etmiyorlar. Yahut yabancı gayrimüslimler derler ki İslam sevgi ve iyi davranış ve diğer insanların hislerini ne önem vermemizi bize öğretiyor diye biz bu sloganı atıyoruz. Onun için bu doğru değil ki İslam zulüm ve barbarlık dinidir. Yahut bu sloganı şu gayle atıyoruz ki biz kendi birbirimizle nefret duvarlarını yıkarak sevgiyle yaşıyoruz ve yaşamakta istiyoruz. Onun için eğer biz hangi şekilde din, İslam, insanlara hizmet edersek edelim, ediyorsak hizmeti, İslam tebliğini yapıyorsak, bu da şu gayeten dolayıdır ki biz dünyanın her insanı seviyoruz, ona karşı sevgi duyuyoruz ve her birimizin aleyhinde, her birimizin kalbinde hiçbir insanın aleyhinde bir nefret yoktur. Biz o nefreti yok ederek orada sevgi fidanlarını dikmek istiyoruz. Bunun gayesi nedir? Çünkü bizim Efendimiz Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Habibi bize bunu öğretmiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Gayesi de şudur ki biz kendi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerini gördük. Geceleyin kalkardı ve ağlayarak dua ederdi. Bütün dünya insanların hayırı için. Ve o kadar sancı duyardı. Ve rahatsız olurdu. Ve secdede ağlardı. Ki bu sancıyı Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de beyan ederek kıyamete kadar gelen insanlar için
उन इंसानों के लिए kinden uzak olan insanlar için बतौर bir delil olarak saklamıştır Kur'an-ı Kerim'deki. Gelecekte gelen insanlar kendisine itiraz etmeden önce bu sancıyı düşünsünler. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e isnat olan Müslüman olarak adlandırılan bu güzel örneğe bağlı kalarak ona göre hareket etmeye çalışsınlar. Allah-u Teala dedi ki فَلَا أَلَّكَ بَاخِرْ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Sen üzüntüden dolayı kendi canını mı helak edeceksin? Eğer onlar iman etmezlerse bu söze. Bu burada kimin zikri vardır ve neye inanmıyorlar? Onlar şuna inanmıyorlar ki şirk etmeyiniz. Onlara denildiği zaman, şirk etmeyin denildiği zaman ona inanmazlar. Allah-u Teala'ya bir oğul isnat etmeyin. Şirk öyle bir günahtır ki Yüce Allah buyurmuştur. Ben onu affetmem. Onun için bu sevgi ve sevgidir her insana karşı. Öyle ki bir müşriye karşı dahi ki onu doğru yola getirmek için ameli çaba sarf edilince onunla birlikte hem dua edilsin kendisi için. Onun için eğer Ahmediler herkese karşı sevgi bunun idrakını bunu anlamak istiyorlarsa o zaman Efendimiz ve bütün insanların muhsini olan Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem bunun yollarını öğrenmeliyiz ve biz bunu ancak kendimiz tevhidin derecelerini ölçtüğümüz zaman bunu yapabiliriz. Sonra biz görürüz ki sevginin başka bir örneği ki kavim tarafından son derece zulüm edilince o zaman onları helak etmek duası değil. Aksine duası şuydu: Ya Rabbi benim kavmime hidayet ver. Onlar bilmezler ki benim söylediklerimi onların faydası içindir. Diğer kabile ziyet ettikleri zaman ve dua için denildiği zaman yine başka bir zamanda aynı şeyi söyledi. Ellerini kaldırdı. Dediler ki beddua etti ve kabile berbat oldu. Fakat dedi ki Ya Rabbi dost kabilesine hidayet ver. Demek ki sevgi yalnız kendi arkadaşlarımız için değil. Sevgi onlara yalnız göstermeyeceğiz. Herkese hem dert ortağı olacağız ve onun içinde aynı yüksek seviye vardır. Ölçü aynıdır. Bir sancı vardır. Ki tevhid, Allah'ın birliği yerleşsin dünyada. Ki dünya helak olmaktan kurtulsun. Bugün dahi dünyada binlerce çeşit şirk yayılmıştır dünyada. Ve yalnız şirk değil, Allah-u Teala'nın varlığından dahi dünyanın birçok insanı kabul etmezler onu. Onun için Allah-u Teala'nın hükümetini yerleştirmek için, kurmak için ve tevhidi kurmak için bizim dahi bir şey benimsemeliyiz ki Resulullah onu kendi örneğiyle bizim önümüze sürmüştür. Bizim yalnız bununla yetinmemeliyiz ki biz bir nara attık. Ki dünyanın sevdiği bir narayı biz attık.
değişik yerlerde insanlar bizi methederler. Hayır, biz daima hatırımızda tutmamız lazım. Bu bir slogandır, bu bir yoldur. Geniş bir amaç için ki onun uğruna insan yaratılmıştı. Onun için insan sevgisinin işlerimizi, sevgiyi yaymak ve onu göstermek ve amel etmek ve nefretten uzak olmamız ve nefretten uzak olmamalıyız. Nefrete karşı nefret duymalıyız. Allah-u Teala'nın sevgisi içindir bütün bunlar. Onun tek oluşunu kurmak içindir. Dünyaya yerleştirmek içindir. Eğer nefretimiz varsa bir insana karşı değildir. Şeytani amelden nefret ederiz. Ve olmalıdır da. Şeytani amel edenlerle dahi biz sevgi gösteriyoruz onlara. Ve bu sevgi bizden şunu istiyor ki biz onlara bu pislikten dışarı çıkaralım. Ki onlar Allah-u Teala'nın azabından böylece onları koruyalım, kurtaralım. Maddiyatçı insanlara karşı bizim sevgimiz dünya için değildir. Biz kalbimizden maddiyatçı insanların nefretini yok etmek için çaba sarf ederiz. Bir şey elde etmek için değil. Aksine Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmemiz için. Tevhidin yer kurması için. Tevhidi dünyada kalbimizde eskisinden daha fazla yerleştirmek içindir. Onun için dünyanın gözünde yalnız onların hoşuna gitmek için sloganlar atmamamız lazım. Aksine kendi gayemizi elde etmek için sloganları atalım. Bu çağda biz şanslıyız. Ki Allah-u Teala Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için insanların sevgisini, usullerini benimsememiz için bizi seçmiştir. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o usulleri bize öğretmiştir ve talimat vermiştir. Mesih Maud Aleyhisselam der ki, dinin kamil olarak iki parçası vardır. Birisi Allah sevgisi, Allah'ı sevmek ve öteki insanları sevmek. Öyle ki onların musibetini kendi musibetimiz olarak kabul etmek ve onlar için dua etmek. Sonra der ki bu yol iyi değil. Ki yalnız din muhalefetinden dolayı birisine eziyet edelim. Bir mecliste Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki ben yalnız benim dinim şudur ki düşmana karşı dahi haddinden fazla ona eziyet vermeyelim. Ben doğrusunu söylüyorum. Siz hiçbir insanı kişisel düşman olarak kabul etmeyiniz. Ve bunu bırakınız, bu düşmanlık adetini. Burada Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki düşmana karşı dahi haddinden daha fazla sıkıntı vermeyin ona. Bundan bu işaret alınabilir ki birisine karşı nefret yoksa o zaman düşmanlık nerede? Ne demek? Bunun cevabını dahi vermiştir. Kişisel olarak düşman olarak kabul etmeyin onu. Din bakımından düşman olanlar, din düşmanlık konusunda ileri seviye gitmiş olanlar, sizin kalbinizde düşmanlık olsun olmasın, size karşı düşmanlık duyanların ıslahını yapın. Fakat kişisel düşman olarak ve kişisel düşmanlığı kalbinizde yerleştirerek kin tutmayın onlara karşı. Nefretleri yok etmek konusunda nasihat ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki insanlara şefkat göstermek ve onlara sevgi göstermek büyük bir ibadettir. Ve Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için bu bir kuvvetli bir yoldur. Allah-u Teala diyor ki dine bakmadan insanlara sevgi gösterin, açlara yemek verin, köleleri azat edin
borçluların borcunu ödeyin. Sıkıntı içinde olanın sıkıntısını giderin. İnsanların sevgisinin hakkını verin. Sonra bir yerde buyurdu ki ben böyle insanların sevgisini, sözlerini kabul etmiyorum ki yalnız kendi kavmini seviyorlar. Ben size nasihat ediyorum sık sık. Siz asla kendi sevginizin dairesini sınırlı tutmayınız. Sonra dedi ki siz Allah'ın mahlukatına karşı öyle sevgi gösterin ki siz onun gerçek akrabasısınız. Nasıl ki anneler kendi çocuklarını seviyorlarsa aynı şekilde her kim anne gibi tabii bir coşkuyla hayır yaparsa o kendisini göstermez. Gösteriş yapamaz. Gösteriş için hayır yapamaz. İşte ölçü budur. Diğer insanlara sevginin ve bu şu gaye içindir ki Allah-u Teala'nın emridir. Onun Resulünün emridir. Kur'an-ı Kerim'de bize Allah-u Teala emir vermiştir. Bu ne güzel talimattır. Halka sevgi göstermek konusunda İslamiyet ne güzel talimat ileri sürmüştür. Bu talimatı veren Allah'ı bırakarak, bu zamanın imamını bırakarak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak geldi. Biz başka bir yere giderek böyle bir yüksek dereceye ulaşabilir miyiz? Hayır, asla yapamayız. Kısacası bizim her insan için sevgi yahut birisine karşı nefret değil, yoktur. Hiç kimseye karşı bu son gaye değildir. Aksine Allah-u Teala'nın rızasını elde etmenin bir yoludur. Bunu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ve bunun için çaba sarf etmeliyiz. Belli bir zaman önce ben düşündüm. İnsanların hizmeti için bizim bir kuruluşumuz vardır. Humanity First. Orada çalışanlar ve yöneticiler belki düşünüyorlar ki dinden tamamen ayıracağız. Ve eğer ayırarak biz hizmet edersek o zaman belki dünyada daha fazla bizim değerimiz olacaktır. Burada merkezi yöneticilere ben söyledim. Sizin öneminiz şu bakımdandır ki dinle bağlısınız. Cemaatin din ile cemaatin ismi vardır. Eğer bir yerde cemaatin ismini kullanmak gerekirse ihtiyaç duyulunca kullanabilirsiniz. Ancak şu gözlerinizin önünde bulundurmalı. Biz daima Rabbimizi razı etmek için insanlara hizmet etmeliyiz. Allah-u Teala'nın buyruğu vardır. Kulların hakkını verin. Onun için biz insanlara hizmet etmeliyiz. Ve Allah-u Teala'yı razı etmek için onunla alaka kurmak ve kendi ibadetimizi korumak gereklidir. Bu olmadan insanlara hizmet etmenin de bir faydası yoktur. Buradaki yöneticiler onu anladılar. Fakat diğer ülkelerde Humanity First'ın kolları vardır, dalları. Onlarda çalışanlar ve yöneticilerin ki onlar arasında hemen hemen bütün Ahmedi onun kapsamındadır. İlla maşallah. Şunu söylemek istiyorum. Sizin işinize bereket ancak Allah-u Teala'ya ile alaka kurduğunuz zaman olacaktır. Ve işinizi Allah-u Teala'nın lütfu, Allah-u Teala'nın lütfunu elde eden olarak yapmak istediğiniz zaman olacaktır. Ve kendi işlerinizi dualarla başladığınız zaman bu olacaktır. Yoksa bu olmadan bizim hiçbir işimizde de bereket olamaz. Ne kadar aklımızla plan kurarsak kuralım. Kısacası bugün bu arada ben düşünüyordum. Mutlaka bir gün onu söyleyeceğim. Onun için bugün ben bunu söyledim.
Çünkü arada yahut bununla alakalı olarak diyelim bunu beyan etmek gereklidir. Şimdi ben sevgi, herkes için sevgi, bu slogana geri geliyorum. Ben daha önce bundan bahsediyorum. Şunu da vazı açıklamak istiyorum ki şüphesiz insanlara hizmet, halk hizmeti ve onlara karşı sevgi ve sevgiyi yaymak ve düşmanlığı yok etmek hayırı, bu büyük bir hayırdır. Ancak yalnız şu kadar düşünmemeliyiz ki bu slogan bizim hayatımızın gayesidir. Eğer biz bunu düşünürsek, eğer biz bunu yaparsak, her şeyi elde ettik diye düşünürsek, daha önce de söylediğim gibi bu slogan bu gayeyi elde etmenin bir parçasıdır. Menzile ilerlemek, ileri adım atmak için bir yoldur ki Resulullah bu menzile ulaşmak için geldiydi ve kendisine tabi olarak bu çağda Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunu elde etmek için Allah-u Teala kendisini göndermiştir. Ve o gaye şudur: Allah-u Teala'nın tek oluşunun idrakını yaratmak insanlarda. Allah-u Teala'nın söylediği bütün buyruklara göre hareket etmeye çalışmak. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel örneğini kendimize hedef tutmalıyız. Ve onu elde etmek için mümkün olduğu kadar çaba sarf etmemiz. Çünkü ancak budur ki bununla her çeşit en yüce ahlak vasıfları ve hayırlar elde edilebilir. O mümkün kılınabilir. Hz. Müslim Maud radıyallahu teala anhu zamanında dahi ulemaların konular şeklinde, makaleler şeklinde Al-Fazıl'da yayınlandı, bir tartışma oldu. Yahut bazı ileri gelenler bu konuda kendi fikirlerini ileri sürdüler. Cemaatin hedefi ne olmalı? Bunun üzerine Hz. Müslim Maud radıyallahu anhu cemaate bir hedef verdi. Dikkatlerini çekti. O öyledir ki onunla hem din kuvvetlenir, iman kuvvetlenir, Allah'ın hakları dahi eda edilir ve kul hakkı dahi eda edilir. İki büyük insanlar arasından birisi dedi ki bizim hedefimiz fastabekul hayrat olmalı cemaat için. Öteki dedi ki bizim hedefimiz ben dinimi dünyadan daha üstün tutacağım olmalı. Hz. Müslim Maud dedi ki mutlaka bir hedef olmalı. Dünyada ne kadar kuruluş varsa, encümenler varsa kurulan, onların her birisinin bir hedefi olur. Ve eğer ciddi olarak ve emanetin hakkını veren iseler onun elde etmek için ciddi bir şekilde çaba dahi sarf ederler. Ki kendilerini diğerlerden mümtaz yapabilsinler. Dünyada ahlak vasıflarını ilerletmek için dahi bir hedef tutulur. Bilgi ilerletmek dahi bir hedef olur. Bu slogan atılır. Eğer bir yerde insanların hakları yeniliyorsa politik kuruluşlar hedefi olarak hürriyeti seçerler. Hedef olarak ve naralar atarlar. Eğer bir yerde başka bir durum varsa o kendilerine hedef tutulur. Kısacası hedef tutmanın genel gayesi şu olur ki biz bunu dünyada bunu yerleştirmeliyiz, kurmalıyız ve cemaatimizin önüne dahi daima bunu bulundurmalıyız. Hem dünyada
hem de gözlerimizin önünde bunu bulundurmalıyız. Bu dünyada binlerce hayır vardır. Eğer bir tek hayırı seçersek o zaman iyidir bu. Bir hedeftir. Ancak bunun anlamı bu değil ki diğer çeşit hayırlara ihtiyaç yoktur. Aksine gerek ve kolaylık her ikisini gözlerimizin önünde bulundurarak o hayırlardan herhangi birisi hedef olarak tutulur. Kısacası hangi hayırlı hedef olsun, kim olursa olsun kendisi için bir iyidir, hayırdır o. Müslim Mevud dedi ki bazı hedefler öyle olur ki onlar ortak manada olurlar. Mesela şu ki Allah-u Teala'ya itaat edelim ve bu hedef ki hayırda ileri adım atalım. Bunlar birbirine bağlıdır. Çünkü Allah-u Teala'nın itaati olmadan hayırın yapmak mümkün değil ve aynı şekilde her kim hayırlı değilse Allah-u Teala'ya tabi olamaz o. Aynı şekilde ben dinimi dünyadan üstün tutacağım hedefi. Sonra şu ki ben hayırda ileri adım atacağım. Herkesi geçeceğim. Bunlar birbirine benziyorlar. Birbirinin içindedirler bunlar. Ve bütün hayırlar iyidir. Ve onları benimsemek için çaba sarf etmeliyiz. Ancak hedef konusunda bir soru sorulduğu zaman o zaman buna dikkat ederek dikkatimizi ona sınırlı kılarak bazı insanlar çok sınırlı tutarlar hayırlarını ve onu her şeyi derler, kabul ederler. Bizim gençlerimizde ya diğer bazı kimselerde dahi yalnız dinlerini unuttular ama dünya maddiyatı göstermek için herkes için sevgi, kimseden nefret değil sloganı atıyorlar. Evet doğrudur. İslamiyet'in talimatını yaymalısınız. İyi niyetiniz iyiyse slogan iyidir. Ancak yalnız gayemiz bu değil. Söylediğim gibi bizim gayelerimiz çok geniştir. Aynı için insanlara sevgi göstermek, dert ortağı olmak. Yalnız bu yeterli değil. Eğer Allah-u Teala'yı hatırlamazsa, kalbimizden çıkarsa o zaman bunun bir faydası yok. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh dedi ki ben bu konuyu, bu makaleleri okuduğum zaman bir Yahudinin bir hikayesini hatırladım. Hz. Ömer radıyallahu anh ile konuşurken konuşması esnasında dedi ki biz Müslümanlardan çok fazla haset duyuyoruz. Hz. Ömer sordu sebep ne? Yahudi dedi ki haset şundandır ki İslam'da güzellik vardı bir tane. Dünyanın hiçbir şey yoktur ki bu İslam'ın buyruklarında bulunmasın. Kur'an-ı Kerim'de olmasın. Kişisel ihtiyaçlardan duyarak uluslararası ihtiyaçlara göre bütün buyruklar ve meseleler ve onların halli burada mevcuttur. Bu öyle bir şeydir ki bizim kalbimizde haset doğar. Kısacası eğer biz bunu gözlerimizin önünde bulundurursak her birimiz o zaman açık olarak görüyoruz ki İslamiyet'in bir tek sözünü bir hedef olarak seçmek doğru değil. Evet, fastabekul hayrat güzel bir hedeftir. Aynı şekilde ben dinimi dünyadan daha üstün tutacağım. Bu dahi güzeldir. Kur'an-ı Kerim dahi buna işaret etmiştir. Tu'sirûne l-hayâte dünya vel âhiretu hayrun ve abqa ayet-i kerimede ileri sürüldüğü gibi. Yani cahiller dünyayı ileri tutarlar. Halbuki din hayatının sonu
दुनियावी जिंदगी से Ahiret dünya hayatından daha yücedir ahiret hayatı. अक्सर हम जुमे Genellikle bu ayet-i kerime okunur cuma namazında da. Ve bunun dışında dahi birçok talim vardır Kur'an-ı Kerim'de. Kısacası Kur'an-ı Kerim'in hangi talimatı var ki hedef olamasın? जो मतमय नजर न बन सके Hangisine bakarsak, ona dikkat edersek insanın kalbini çeker. इस तमीद के Bundan बाद sonra Hz. Müslim Maud beyan etti ki, आपने ये dedi फरमाया ki Kur'an-ı Kerim'den anlaşılıyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in geliş gayesi मकसद o zaman, o çağ, geliş çağı zârel fesâdı fil berri vel bahr, bahrın misdakı idi. Yani her tarafta fesad baş göstermiştir. Hiçbir kötülük yok ki o zaman o bulunmasın dünyada. Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hizmetçisidir. Onun gölgesidir. Onun Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın çağı dahi o zamanın zillidir. Onun gölgesidir. Ve biz görüyoruz ki bugün dahi her çeşit pislikler kemale ulaşmıştır. Onun için bugün hem dine ihtiyaç vardır, hem ahlak vasıflarının bütün kısımlarına ihtiyaç vardır. Dünyanın her güzelliği ve ilerleme dahi gereklidir. İnsanların kalbinden iman kalkmışsa orada güzel ahlak dahi yok olmuştur. Ve maddi ilerleme dahi yok olmuştur. Çünkü şimdi insanların ilerleme dedikleri nefsaniyetlerinin bir mazharıdır. İster kişisel olarak olsun ya uluslararası seviyede olsun. Çünkü bugün gelişme dedikleri insanların yalnız kendi zatları için bazı zatın faydalarıdır. Dünyanın gelişmesi denilemez. Çünkü bir tek insan bir kısım ondan istifade ediyor ve diğerler köle yapılıyordur. İster politik köleler olsun, ister iktisat bakımından kölelik olsun, hangi şekilde olursa olsun bir kısım köle olmaktadır ve onlar için bu gelişme sayılmaz, ilerleme sayılmaz. İlerleyenler için dahi kendi nefsaniyetleri ve faydaları vardır ve ona da gelişme olarak isimlendirirler. Onun için böyle bir durumda filan ayeti hedef tutalım, filan ayeti bırakalım demek doğru değil. Aksine Kur'an-ı Kerim'in her ayeti bizim için bir hedeftir ve olmalıdır da. Kısacası bizim hedefimiz bütün Kur'an-ı Kerim'dir. Ancak eğer küçük bir hedef gerekliyse Müslim o dedi ki o da Allah-u Teala Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla onu beyan etmiştir. O da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Bu bütün Kur'an-ı Kerim'in özetidir. Gerçek dahi budur. Ki bütün talimatlar ve bütün güzel gayeler tevhide bağlıdır. Aynı şekilde kulların birbirleriyle ne karşı olan alakalar ve kulun Allah ile olan alakası bu da tevhidin kapsamına girer. Ve tevhid öyle bir şeydir ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yardımı olmadan bu belli olamaz. Onun için La ilahe illallah ile birlikte Muhammedur Resulullah dahi takılmıştır buna. Ki gerçek ilahı aramak ya Allah Teala'yı görmek isterseniz Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yardımı ile görün. Çünkü kendisi bir gözlüktür ki onunla gerçek ilah görülebilir. Hz. Resulullah'tan yardım alındığı zaman Elham'dan başlayarak En-Nas kelimesine kadar her yerde La ilahe illallah'ın konusunu göreceksiniz. Kısacası Resulullah'ın mübarek vücududur ki
onun gelişiyle dünyaya gerçek tevhid kuruldu. Yoksa ondan önce bazı kimseler Hazreti Üzeyr, bazıları Hazreti İsa'yı Hazreti Allah-u Teala'nın oğlu dediler. Bazı kimseler melekleri dahi ilah olarak kabul ettiler. Öyle bir zamanda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her çeşit fesadı yok etti. Ve Allah-u Teala kendisine tevhidin kurmak için kendisini seçti. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla Hazreti Resulullah'ın zatı vasıtasıyla dünyada tevhid yerleşti, kuruldu. Ve La ilahe illallah'ın hedefi budur. Biz kendi ezanlarımızla biz bu sesi çıkarıyoruz. Bir insan Müslüman olduğu zaman o da La ilahe illallah okutulur kendisine. Çünkü gerçek İslam bunun adıdır. Eğer bir insanda zaaf varsa din bakımından onun dahi sebebi şudur ki La ilahe illallah onun gözünün önünden ayrılmış olur. Yoksa eğer La ilahe illallah her zaman gözünün önünde olursa o zaman din zaafından da korunmuş olabilir. Yalnız ağzıyla La ilahe illallah demek gaye değil. İnsanlar onu tekrar ederler çenelikle. Yalan dahi söylerlerse La ilahe illallah diyerek yalan söyleyecekler. Aksine La ilahe illallah dediyseniz Allah-u Teala'nın yüceliği ve onun korkusu, onun cebrutu, yüceliği ve onun sıfatları hepsi insanların gözünün önüne gelir. Ve beyan edildiği gibi La ilahe illallah'ın gerçeği Resulullah vasıtasıyla belli olur. Ancak onun için bir insan Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tam olarak itaat etmedikçe tam olarak tevhidi anlayamaz. Yahut tevhidi kamili anlayamaz. Ve Allah-u Teala ve onun detaylı tecellilerini yahut Kur'an-ı Kerim'i anlayamaz insan. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak tevhidi anlayamayan insanlar bütün akıllarına rağmen şirke girerler. Gayrimüslimleri onlar bir yana Müslümanlar arasında dahi insanların büyük bir kısmı pirleri ilah olarak edilmişlerdir kendilerini. Tanrı. Ahmedilere denilir. Siz el-Yazu billah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i küçük düşürerek İslam'dan dışarı çıktınız. Fakat gerçek şudur ki bu insanlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in derecesini anlayamadılar ve neticede tevhidden dahi uzaktırlar. Bu çağda bu tevhidin gerçek idrakı Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu elde etti, idrak etti ve bütün bu Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak neticesinde kendisine nasip oldu. Dünyanın kafir dedikleri asıl tevhidin bayraktarları onlardır. Siz Hz. Resulullah'a tabi oldu ve gördü ki Hz. İsa Aleyhisselam vefat etmiştir. Ve onu diri olarak kabul etmek bir şirktir. Kendisinden önce yüz binlerce bilgin vardı, fakirler vardı. Onlar Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'a ilahlık sıfatlarını isnat ederlerdi. Mesela şimdiye kadar o gökte yaşıyordur. Ölüleri diriltiyordu. Gayb bilgisine sahip idi vesaire vesaire. Ancak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla bugün biz hatta bütün her Ahmedi çocuk dahi akli ve nekli delillerle bu inanca bağlı olmayı asla kabul edemez. Aynı şekilde diğer birçok konu vardır ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hz. Resulullah'a tabi olarak kendisinden nur alarak bize anlattı.
ve şirki bizden uzaklaştırdı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam dahi bu zamanın insanlarını La ilahe illallah'ın tecellisini gösterdi. Ve bir tek budur İslamiyet'in özeti olan ve bunun her kamil tevhid sahibi olan bir zatta bulunması gereklidir. Diğerler detaylardır. Değişik konular için bunlar değişirler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir insana hayırlı hizmet, anne babanın hizmeti dedi, başkasına büyük hayır, cihad fi sabilillah olarak anlattı, başkasına hayır, büyük hayır, teheccüd olarak ilerlerdi. Demek ki kişisel zaafını gidermek için onun dikkatini çekti. Ancak bu manası bu değil ki diğer hayırları yapmaya gerek yoktur. Unutmamamız lazım. Kur'an-ı Kerim'in bütün buyrukları kendi yerinde çok güzel ve faydalıdır. Ancak la ilahe illallah hepsinden üstündür. Onun için asıl hedef budur. Onu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Tevhidin gerçeği ve onu kurmak, bunun üzerinde düşünmemiz lazım. Tevhid yalnız bunun anlamı değil ki insan putperestlik yapmasın. Yahut bir insanı Allah-u Teala'nın önüne diri olarak kabul etmesin. Yahut birisini Allah-u Teala'nın ortağı demesin. Aksine Allah her dünyanın işinde tevhidin alakası vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyurken ve abdest alırken dahi tevhidinden bahsederdi. Bir insan maddiyatçı bir iş için güveniyorsa öyle birisi şirk durumuna girdi demektir. Ve onun tevhide bağlı olması iddiası batıl kalır. Çünkü tevhidin lazimi şart şudur ki insan yalnız Allah-u Teala'nın zatına güvensin ve ona bağlı kalsın. Tevhidin anlamı budur. Her işte, ister dinin işi olsun, ister maddiyat, dünyadaki bir iş olsun, gözü daima Allah-u Teala'ya doğru olsun, dikilsin. Hayırlı cümleler güzel hedeflerdir. Fakat kamil muvahhid olmak için gereklidir ki insanın gözünün önünden her çeşit her şey kaybolsun ve Allah-u Teala dışında kendisi için her şey sanki yok gibi olsun. Gerçek hedef la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Orada bütün hayırlar bir araya girer. Ve tevhidi anlamak için zorluklar vardır. Onun hallini dahi bu bize ileri sürer bizim önümüze. Dikkatleri uzaklaştırmak için bir örnek olmalı. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneği bir örnektir. Hz. Ayşe radıyallahu anha bir cümlede şöyle beyan ettiydi. Kana hulukuhul Kur'an. Bu bir tek bu cümlede tevhidin en yüksek derecesi beyan edildi. Kur'an-ı Kerim'in buyruklarının ameli örneğinin seviyesi dahi beyan edilmiş oldu. Ve buyrukların detayları dahi gözlerimizin önüne serilmiş oldu. Onun için her kim Muhammed Resulullah'ı anladıysa o Allah-u Teala'yı anladı demektir. Ve her kim Allah-u Teala'yı anlarsa o her şeyi anlamış demektir. Çünkü şirk bütün pisliklerin, gafletlerin ve günahın köküdür. Ve tevhide girdikten sonra bir insanda güzel ahlak, vasıfları, bilgi, irfan, politika, kültür ve diğer kemallarda ileri adım atmak hepsi bunun kapsamına girer. Çünkü Allah-u Teala'nın nuru bir tiryaktır. Bütün hastalıkların ilacıdır bu. Onun için bizim hedefimiz Allah-u Teala beyan etmiştir. O da la ilahe illallah'tır. Diğer detaylardır. Nasihat olarak biz ondan istifade edebiliriz.
bundan bu çağda Deccal bütün kuvvet ile yüzünü göstermiştir dünyada ve onun gayesi şudur ki ben dünyayı daha üstün tutacağım dinden. Deccal'ın gayesi budur. Dünya daha üstün tutulsun dinden. Onun için bizim görevimizdir. Biz buna mukabil dini daha üstün tutalım dünyadan. Bu slogan atalım. Onun için Hz. Mesih Maud Aleyhisselam dahi biat şartlarında bu cümleyi ileri sürmüştür. Bunun anlamı da şudur ki kendimizin üzerine biz dini talimatını uygulayacağız ve her muhalifin itirazına mukabil İslamiyet'in güzel çehresini göstereceğiz. Ve bu yalnız şu sebeptendir ki biz La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı Kur'an olalım dünyada. Biz bu çağda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyeti şu gayeyi elde etmek için biyet etti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala ilhamın söylediğiydi. Huzit tevhida at-tevhida ya abnal Faris. Faris oğulları tevhide sımsıkı sarılın. Faris oğullarından murad yalnız Mesih Maud Aleyhisselam'ın ailesi değil. Bütün cemaat manevi manada Ebnai Faris oğullarının kapsamına girer. Ve bu buyruk bütün cemaat içindir. Ve bu bir kaidedir ki musibet zamanında insan belli bir şeyi yakalar. Dedi ki siz musibetler zamanında tevhide sımsıkı sarılın. Ki bunun içinde her şey vardır. Onun için bizim cemaatimizin görevidir ki onlar La ilahe illallah hedefini daima gözlerinin önünde bulundursunlar. Bugün şirk ile birlikte ateizm dahi yayılmaktadır hızlı bir şekilde. Hatta ateizm bir çeşit ateizm yahut şirkin bir kısmıdır. Yahut şirk ateizmin bir kısmıdır. Biz bir tek slogana sınırlı kaldırarak ve buna iktifa ederek dünyamızı ve ahiretimizi süsleyemeyiz. İnsanların hizmet ettiğimizi düşünerek namazlarımızı dahi bırak ve ibadetlerimizden de uzaklaşamayız. Her kim bunu yaparsa onun Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile bir alakası yoktur. Onun için bizim gerçek hedefimiz ve onu mutlaka gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ki bütün dünya ve maddiyatçı mükafatları elde edelim. Allah-u Teala hepimize onun gerçeğini anlamamızı bize nasip etsin. Amin. Cuma namazından sonra ben bir cenazeyi kıldıracağım. Cenaze geldi mi? Siddik Akbar Rahman'ın cenazesidir. Betur Rahman'ın merhumun oğluydu. İngiltere'de kalıyordu. 7 Mayıs'ta kanserden dolayı 40 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cemaat hizmeti yapamadı fakat bir çalışan olarak iş yaptı. Hilafet ile bağlı kaldı. Dualara çok inanırdı. Çok uzun hastalık vardı. Kanser hastalığı ve sabır ile ve hafıza ile bu hastalık zamanını geçirdi. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve kendi rıza cennetine kendisine yer versin. Rıza cennetlerinde kendi annesine dahi sabır versin. Onun karısı ve küçük oğlu vardı. Belki 1,5 senelik. Allah-u Teala kendilerini korusun. Yardımcı olsun. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر